Fuoin na míle gaeltachta bhaith leid reachtú, den sein bhí nuair chéir de gaeltachtán, agus ní bhaith se buna chéir limiséid hiróliachta an seamach, ach chritséid hangóliachta. Tuair stádas reachtúil go cheantar chuáirithe tíbh mo an gaeltacht. Sein bhí núd an gaeltachta tá thuirteir, bei se bunathe strateis fiche blian an Gaeilge, chomá leis an staidir chuimsíocht teangóliach úsad na Gaeilge san gaeltacht. Ciallaigh se áirithe súntasacha gon gaeltacht mar atá. Tuair for stádas reachtúil faoin mille gaeltachta de cheantar gaeltachta a bhfuil stádas teangóliach éagsúil acu. Forbríú profil hoch angóliach donna cinálach seo de phobal teanga faoin staidir cuimseocht teangóliach úsad na Gaeilge sa gaeltacht. Dian for foráil faoin mille gaeltachta don sein bhí nó reachtúil an gaeltacht a bheith bunithe festa chritéir hangóliacha, seachas limistéir hiróliacha mar atá faoi láthir. Dian for foráil faoin reachtaíocht a phróisis pleanála teanga faoin an dian for pleanála teanga olbhú ag leibhéal pobal de gach limistéir gaeltachta agus faoin an dian for fuomhú agus éibhreaniú na pleanána. Tuair for stádas reachtúil de cheanál nó ceantar gaeltacht gréasáine tugu sa gápéisiir a bheith tíomh módí na ceantar gaeltachta reachtúla atá an faoi láthir. Is ceantarí seo a mbeidh a bhormhór a bobbal orbacha. Tuair for stádas reachtúil freisin do bhailte seirbhíse gaeltachta, sin bailte ina gcuirtear seirbhísí ar fáil de cheantar gaeltachta. Dáilt an teangólaí an Dr. Brian O'Cornan rivan méid seo ar fád tróna. Dúirt sé go raibh sé clíomh níos goraigh an staidir cuimseocht teangólaíoch. Ach deir Brian O'Cornan go bé an bharna is smúsa bilé na fáilí atá dianta ar scéimlairt na Gaeilge. Ba é scéimlairt na Gaeilge an nás go bár agus ba cinúnlaí ag an stát le caintúirí Gaeilge a chathú i dtíir se. Catherine í Huirim, Nuacht TG Ceathair. Agus luman is tá trachtar agus an taidúir chuirsaí gaeltachta donnacha ó héalacha fáilte rúta donnacha. Nis a brenn ráitis an éidir stáit na omláine. Cin áhfuil a smó heas amach chu tain? Comsan rud is mó heas amach from ná an ahrú policy atá an nis díomh an róla bhés a údarás na gaeltachta. Bhí an rialtas dernach i gur údarás na Gaeilge an go, agus go meach úlach na Gaeilge faoin na tíre faoin strátéis fethe blian ar an túdarás. Anis tá an rialtas seo héis deir chorla sin agus beag ról gaeltachta, fócas gaeltachta i gcónaí ag údarás na gaeltachta. Agus feite gomsa go sin harbheith táhaach mar go gílíonn sé, go méid an túdarás an díú ar na feidbaní éagsú le sóisialta, tangóliaachta, achnamíochta, fostíochta agus fiantríochta atá san gaeltacht agus atá a harbheith táhaach go meach an túdarás in an déláil lóbsúd ar an meachchamíocht déláil lób agus feicte gomsa go bhfuil sin an go rééis sin an rud is táhachtaí agus an rud is súntasaí faoi seo go bhfuil deire chorla leis an policy a bhí fógraí an rialtas eile. Nis dúirt an teiristáis freisin go ba cuairmaí fiantríochta a fánacht faoin údarás. Ach go chun nasc fudamáilta seo an sin idir leis na háisineachtaí stáiteile leis an IDAs le fiantríochta éidan nasc nach bhar an a díobh hena. Well, bhíoh cóid breáirí dán, agus bhíoh nasc réasúnta fudamáilta nuair a bhí gaeltar éireann i món oibre. Tá mé ceappa gur cinál leidíú é sin faoin reachtaíocht faoin an bunaí údarás na gaeltachta. Ní éicim sé go gneanna sé an dochar den údarás go mécha le héad an nascán agus tá cóid brú le bheitán idir an IDA le fiantríochta chorcan cín san gaeltacht, déach sé sin an leasa dhéanamh den gaeltacht. Ná má chilíonn sé agus nílas ag an céad chilíonn sé go dtí seo, má chilíonn sé gur faoi IDA a bheits an túdarás ag feimú héh cuasaí fiantríochta ó ní dullam sa gur rud maith bheachan sin. Freisin an bhd eile tháinig chun cín freisin na gur báirt cepaí bhaisinte, ní bhaid éon táchaine an seomach le cóiltaí há ar bhhair údarás na gaeltachta agus ba méidáidíthe ceapú chuile tíocht ó chuúlaí conta freisin nach. Well, níl sé sin ráitas héin. Sa ráitas héin, níl sé ráite go méid éon bhaint an chorla chuntar ó, ach is cosúil gur dúrú in go meach. Feicte gomsa nachfuil gur drochród a bheitchan sin. Níor ceart deire chor leis an tíomh déanlachacht an údarás, ceapan go mhath rudé sin, bíntach an rudé gur a bant ag pobl na gaeltachta leis an túdarás a há. Ach an téanrad amháin, bhí an gaeltacht imí comórás rocht ó híh teornacha go, is gur a níos mó
vótaí I dóchan an údarrás is tithe gar na galibh amar a bhí an ghilteach an mar hapla. So ceapan nach fétaí éon tóchan a rachtáil go dtí gomeach ehreithnú déantar na teornacha. Agus tá sé suntas ó gnéirtar sa ráitas nach gá gomeach tóchan an. Ná níon sunnas a rá nach meach tóchan an. Agus íring sé idir seo agus an nóir a dhéanfar an bille ailsiú be gológrúpí san ghilteachtas mar sinnda ag tahan den rialtas an chuid déanlachach den údarrás a chuineáil agus an neartú más féidir. Agus ó lúún sin soirnach in na Gaeltachta donnacha de léhar sin cad cheapú faoin méid a bhí fugur hí faoi sin inneo. Well, tá sé seo tíocht leis an méid a bhí molta ag an stadia cuimseach theornach na Gaeltachta agus fáiltíim ri bh méid atá ráite an air gur arán tíróíoch cum leiscéil gur arán tangóíoch seachtar ón tíróíoch ar cheart na teornacha legan amach. Tá sé Harbheith pránach, má tá an Gaeltacht an méidín bheogd an Gaeltacht an bhfuil gaige úsáid le chuimhnú. Tá sé Harbheith táhaach in éon fin na teornacha áthairingt I meach a dhéanana cíal ó híomh cuasaí tangóíochtaí. Agus bhí anmhiltaí multaí an cíalhar déanta sa stadia cuimseach agus mátá an rialta seo le tuairt faoin na multaí sin na choirí bhaim dáiltóing rih sin. Gur míle maid faoin anlí sin agus gur maid bhí heart seach sa stúdio tanúna don na chóhéalaithe.